Kabisa tiga ng'ire pole yane gocha ase efamiri ya bonsusu, kobatebi ng'a pole sana, ense nabo ere. Igo natenena motwe aya ino igo ntomire nabanto babere. Monto omotang'ani iga akorokwa Professor Nyangito, otomire chiribu ibere, iga achererwe ake naki nigo ateba ng'a nao more nare naintwe aa. Oyo okabere, omweshimiwa omotarachiwa. Okorokwa Shem Nyangito, otomire chilifu inye, elifu yachiire ase ekebure, chilifu chinde isato nogo chire aa. Iga atebire ng'a pasi barabwo twachandekire emiaka emenge, noare osoire etebe, ngochicha are gaki abwatere egasi eria tagitari atigerete inchera, ache koyekora. Inche oyo ngokwana natika bongwae, bono ebesa yaye noyo ere yonsi. Mbuya mono gaki. Asante, asante. Mbuya mono mheshimiwa mtarajiwa nawe mwingine bwata. Eye nefamiri ende y'amaani y'omong'ina Kerubo, yaani omong'ina Nyaboke. Mbuya mono ase ribaga, tiga omong'ina rende ng'ina rimo. Gaki motwe amaka, nonya nde iga agenkumeti naende nsinye, singochaka na singwekore. Asante. Oyo nere mama o Isaka. Eh, abanto baminto, abanto baminto eye mwarorire atenenire aye nere efamiri y'omomanyi ase omong'ina Nyaboke, abe omoiseke na abe omomura, na omokoyo oito noo are ime. Ekero ngochakera korwa aria nomwana Brian, oyio nere Kemunto Rose, moiseke ominto korwa nka. Oyio okomobwatia aye akorokwa Isaka, nere omomura omonene, nabwo abwataneti igo. Oyio onde obegete egoti omwana emwamu, igo akorokwa Robert, Robert Tong Sonoi. Oyio nere oyone omokogoti. Oyio onde okobwatia aye akorokwa Ernest Getabu Sonoi. Oyio nere omomura omonene iga ase enyomba enke, omochokoro omonene. Togocha, oyio nere ekonga ase enyomba eyio enke, okorokwa Rose Kemunto. Oyio onde okobwatia nere omokoyo oito, okorokwa Geoffrey Orwaru, ngokwana are abatebie erieta riaye gochia ime mono. Oyio onde Akorokwa Thomas Nyakiba, ngagete nagamomaete, mobugete nere omomura omonene ase enyomba enke, lakini omomura onde nakare ororo, motanya korora, gose nere mota nere oyo bono ogokwana? Nere oyio bono. Eh, naende tobwate amang'ana amenge, ntobwati mang'ana matambe, omonene oria ore goaka ekamera nokorete? Eh, ase abanto bonsi oyogotigara no einiro ekwane ring'ana erimo, abande toikaranse. Nga nkwanete Egeswahili mbobe? Habari zenu nyinyi wote. Habari wa Kristo wa Yesu. Habari wazee na wamama wote. Nashukuru. Tari ati maete Kegusii, nimaete Kegusii lakini tetekwana Egeswahili. Nimaete bionsi. Inche iga iga inde ningoteba pole sana chinloo chiane ase aiga atonyorire ache timabasekano hatukuwa natarajia lakini tunasema pole sana ya Mungu ni mengi na tunashukuru kwa ile kitu imefanyika, kwa sababu Mungu mpango zake huwezi pangua, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nasema pole sana eh, ngwakira tata pole asa asa igachete aya inche timbwati mang'ana mange gokwana nate na tata nimbate eh, nate na tata na mama nabagotenena gose bache gochaka iga rende Korwa etware korwa, kulikuwa na mazishi mengi sana. Ikakuwa ni ngumu sana labda ku watu wengine kuja, kila mtu anataka kuuliza tunaenda kwako ama tunaenda kwetu. Sasa nimekuja na baba na mamangu mzazi huyo. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Orwar Ombaki, huyu ndio baba na huyu ni mamangu mzazi, wote wako alive. Nashukuru Mungu. Mungu azidi kuwapatia nguvu. Tuombee wazazi wetu, wale ambao ni vijana, wazazi ambao wako, ombea wazazi wenyu. Tumeelewa? Ombea wazazi wenyu kabisa. Tena nyinyi wote torokea Yesu, ndio ndio mtu wa maana wa kutusaidia. Na hapa ni kitu. Mwakore bija bari baruku mwakombera ngai bari ebijaga mwakombera picha mwakombera onyang'wara ngai bari onyang'wara onyang'wara nogesaka onyang'wara nogesaka nji bijaga mwagombera mwagombera fa kibabona kwebanga gore neng'ambia mono ase abanto bonsi pi ekenyoro eki ase etaborangi nechisemo chinde ase ogotobwatesia ase omoyego bwa omong'ina mpaka oikire igo aerire sana sana gore ng'ambia mono ase omwana oria wakare ng'umbu esapoti ene sana akorete yokoreta emeroberi yonsi pi ekabang'e konyora yatagotosinya lakini ekabang'e ase igo tobari ng'ambia mono ase mokogenda ogende buya. Enaro mwakombera mwakire bija korango mwakoesa musagirikano mwakombera Ekwaya narangire tiraika ng'ora kwa moja akilisi naira nere mbuya mono ase eng'encho yo omoigwano ogeria tu atenenire iga omwana oyo na omoigwane noe moigwete onya gotangasuga oyo na omoigwa oito karatiga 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 Ekwaya oyo no oyo no ominto okoro kwenyangore ekiagera goika mumanye nataba jikwaya oyo no ominto okoro kwenyangore nere okombwa ati ninche omomura omonene oyo no omong'ina oye mokia okoboko yobwa oyo no ominto nere omorisi ominto tokobwatera na ekanisa aratiga omonene oyo nere omokogoti bono igo gotaka tobura rikono yaani ntogokora amaya mbuya mono asante so abarinzi baminto mbuya mono asante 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 eye mwanyang'wara ucha kumanyang'wara bicha mwanyang'wara bicha abarawa mwabukerubo uzuzunga yena njitata n'abanyakurome bange bana muri amure sionakaa na your uncles or whatever. Eh. Mwakoni Mama ndoyo makwani ngane. Oyo mungu. Mtu. Aye. Byamara seribaga tindazi gukora cyiza nande tindazi ko ko support e program asenge nje tore no mwana baba berora kwane chamari serie tangu kwa mesha kikariyo kinyangwara abayigwane pole mwana baba Nyasaye Nyasaye tata oyore igoro mono nomoiko amajani tata omorendi abana keru atigira aiga obarende naende oborokereri bamenye na echisemi chingiya chisemi chisaine barende omwana oria otige tuganewe omwana ori keru atigire oria omoke ere bamorende bamorende naende bamworokereri n'ebinyungu ebi biakire ebibe nabio bitabaisa kogenda okogenda osirire bono kerubo nomong'ina orenge bw'engencho ase ogoitang'ara ogoiba bono makweri amoirire Amakweri ingabwate ense yonsi n'amakweri. Bono ntokonyatanga naende ntokonyara Nyasaye nere okonyara nere omobui nere okobwera bonsi. Amakeiga amabusu aseseneka ase oborendi bwaye nobwo omwana oye Yeso Kristo omotoria. Amina. Bono rende mwanyang'warenge mwarangeria Chairman, chairman ngogosera nabwo rinde korwa nere enting'ana y'omochie oyo kerubo nere enting'ana y'omochie oyo bono Nyasaye tigarenda abana baye tindi nankwanane mono arenda abanto baye batenene boronge mbuya mono. Ndisi TV. Eh? Ndisi. Nagokwana omonsi mbuya more nawe turasabe nagokwana ende mbuya more ritang'ani kioma ninche tigang'ire ribaga rikoba pole buna naende buna moroche iga iga ntobwate etimu ya Ndizi TV andake onye koigure Ndizi TV igo togotoka ase emitandao yonsi togotoka ase ensemo ya YouTube nabo igo Facebook nabo igo ntwakinie ekerogo na ekerengo igo togotoka ensemo ya Star Times onye kobwate decoder ya Star Times igo togotoka channel 195 Star Times Go TV channel 8 24 igo onye korabunka toranyora TV eye nabo gonchere radio yao erinde onyare gotengera Ndizi TV ritangaso ri'omong'ina ntwari begete embeo naende mate namwatengere tondu mwari korigereria TV ya Ndizi naende igo tobwate emeroberi aba kwandeke nkobwaterana tore amo na abanto bosi ase chinsemo chionsi orongo rwa isiko amo na isiko y'orongo rwa gusii kobwate biasara kobwate bonchorere bonde bwensi nabo tokobota newe na omoremi ore ntwanete abaremi nkobwatera tore na abaremi nabo igo nabo tokobwatera chinchera chionsi kone kina TV ya Ndizi TV yanyarire gekobwata chinsemo chionsi ntokore tinga ikorutocha ange emechie etato iga kotosoa embeo igene kina ase TV yao totengera oro nabo tokoretera emeroberi yonsi timbwati mange tigamakire mbuya mono buna Ndizi TV twatomire eng'ora gocha ase enkei mbuya mono. Mbuya mono sana amaene twara asugumire. Tumejaribu sana tangu asubuhi kusukuma hii kipindi, lakini imefika wakati mwingine sasa tunataka kubadilisha kidogo ili tuone tunaenda katika neno la Bwana. Bono ase kwaye yebule gukora ogotero oko kakina amanyire ng'a naende kwaye nero ega lakini itakuja baada ya mhubiri wakati atakapomaliza. Egwaya karibu elitwarigani basta nere nabwate abasani baye abange narore ng'aki arabachoke ase okobarigani. Karibu. Tutafutwa machozi, Yesu akirudi, tutaonana na wenzetu, tutaruka kama ndama tukiaga dunia hii ya dhambi. Amina. Ah, Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Mjambo mugano rurete nayo kwete biyomole gyokubera ono tarachaka. Ningependa kuwaita wazee wote wa makanisa, church elders wenye mko hapa, jo church elders, church elders wote wenye mko hapa, naomba ya kwamba mweze kuja. Church elders wote naomba muje mbele. Niko na makanisa 12 na ningependa kuona wasee wote wa makanisa, sijui wengine wameenda wapi. Nasikia kuna matanga ingine, amini ya kwamba wengine labda wameenda pale. Ah, hiki ndiko ndicho kipindi ambacho watu hawapendi yemule ene sehemu ambayo eri abantu batategetie ulimwengu eye eria rero nara mwagasekire mwakagokia bono ene eri abantu bangete ona nkorora abantu bakorara abande bakoimoka lakini ero nkobara kinde omorogi mwanya komorora mwanya korora omorogi iraneria mwanya komorora tari ayaminete omong'ina mwanya komorora basi bono rero nkomorora more igwa church elders baru bakoigora amachiko ekero nkobataiga na erieta nabo bagokora igo botambe mbanya goetania tiga bono morore abana ba Nyasaye mbuya more erieta msaerecho oyo magembe ekanisa mburangi Erieta riane nomorisia Nation Tommy Ocharo Burange SDA Church. Erieta Benjamin Nyangito Ribot Church. Elieta nene ribonuke riyonsoti SDA Church yerensaiga. Marieta David Kibwage omorisia Burange SDA Church. Elieta Charles Nyaberi Ongeri ekanisa Nyabiosi SDA Church Itibo District. Asa Marieta James Oroso Mwakamajuka Johnson SDA Church. Asa Marieta James Mose Kero Yonsoti Church. Samarieta Antoni Oiwonsarigo Yonsoti SDA Church. Oyo nonsaligo oyo Dickson yonsot mono chunu nabateibo balisi ba Nyasaye mbuya mono ono I want to call upon all pastors, all pastors who are present. Abapastor bonsi bibara tenena kamoranja segetere Yesu abarandi bonsi muraiga tenena gocha all pastors ekero ntebete all pastors imine chikanisa chionsi chira ondu bwensi ori pastor tenena osobono gakimbo benatebire ee bapastor bonsi bitenena all pastors mojo motebe nataye tiuri unyarebe all pastors iga ono Bwana asifiwe. Ah, oyumba mwabokwete naende natebire ng'a pole mumanyi muruminto Samarieta Pastor Nicodemus eh, nyaingiri ototo eh, kurwa Samba PAG eya joined PAG gochaka omwaka oyo iga ase igo Nyasaye nomuya tata na omwana na omoika omochenu konya bamwaba amo na abana bane. abachukuru, na bonsi Nyasae oito bweyorokia ase kera ring'ana, ime y'amabera ya Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Tiga mbakwane ng'a gwakire buya. Baria more moyo mwache amatanga mbuya more? Bande bakumire ng'a ng'o oyo gose? Oyo omosinto bw'okwanyo orikwandia eki omokundekane, omwana naro oragosoma borangi secondary school noo ntotoka, naende nache abwo nomoko. Tari ng'a nache buna omoko enyombe ta, mombwate buya. Igo nacha buna omoko gocha ase ekenyoro eke. Gekora kindwete orogongo roria gocha, tindi omoko. Bono tosabe Nyasae atokonye, erinde naye ekero ore ababache oibori ng'a ekero omong'ina arara, iga ararure ase ense gose ararure ase okoboko kwa Nyasae. Naye oborie ekero orakwe, buna ogendererete kuga, naye nabo togocha kuga bwogo. Omonene abakonye. Nabakwanire mwensi mbuya more, nkorokwa Mose, mwana bw'Onditi o Nyansi, mama akorokwa Alice, na baba are korokwa Obonyo. Nkoranda ekanisa ekorokwa ng'a Ikonge PAG, egotoka Nyamira County, nasema pole. Niliwasalimu, wacha niwasalimu tena. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa majina ni Pastor Samuel Macharia kutoka Central, lakini anafanya kazi Nairobi. Kanisa inaitwa Embakasi District SDA Church, niko mchungaji pale, lakini kwa sababu ya upendo wa nyimbo uh, nimeinvade district ya pastor, atawaambia majina yake kama mwalimu wa kwaya. Kwa hivyo ninafanya mchungaji district nyingine, lakini mwalimu wa kwaya katika district nyingine ama kanisa tofauti. Mungu wetu awabariki. Jambo tu moja, amani ya Bwana ipitayo akili zote ikahifadhi familia hii na marafiki wote tunapoomboleza. Mungu awabariki sana. Mbuya are nere nkorera are. Bono nikubali nilete mchungaji ambaye ametoka kule Nairobi pamoja na timu yake aweze kutusalimia dakika mbili ili tuweze kuendelea. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amjambo, amjambo tena. Kwa majina ni Pastor Julius Munuve. Pastor Julius Munuve ni wa Kayole District, ambayo kanisa ya Kayole ni moja ya makanisa ya district hiyo, ambapo familia ya mzee wangu Umanyi tunaabudu pamoja na wanakwaya na washiriki waliofika kuomboleza pamoja na familia hii. Nashukuru Mungu kwa sababu mumefika kwa ajili ya mazishi ya mama yetu, na hii ni baraka na ni furaha, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ukiishi miaka nyingi na upate watoto wengi, lakini ukose mazishi, mtoto hajazaliwa ambaye ameachwa, sijui ni kusema nini na lugha ya Kisii ki, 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 Kisii, hako afadhali kushinda wewe. Hii ni kusema nini? Kulingana na vile tulivyofika hapa, kila mtu ana ushuhuda wa kazi mama aliyefanya. Nataka ujiulize na mimi nijiulize, kwa sababu Yesu asiporudi haraka, ile miaka tuko nayo saa hii, Yesu akikaa miaka 100 sasa kabla hajarudi, hatutakuweko. Tutalala wote. Utapata watu kama hao wakuja kunizika. Maziko ni kitu kinadhaminiwa sana sana. Kwa hivyo mlio hapa, tengeneza mazishi yako wakati huko hai. Mazishi yako tengeneza wakati huko nini hai, na ukilala watu watazungumza mazuri juu yako. Mungu atubariki tunapoendelea kuomboleza pamoja, na atuandae ili atakaporudi tuweze kukutana na mama yetu usiku huo. Nuru Gere bintu bing'ao onye ndiri mwa mwari kumbwika nake akeigo chimwanya bantu that can tell what death is tate kobatebiga gusia ita abatangazaji nabo bara they can bear witness gusii no chisanduki chinyingi chikorosu ntoigwanaine no ebiasara bia chisanduki chiemebere koga chichikorosu chinyinge mono. Number 2, no chigari chichikomokia emebere chie chinyinge. Bibilia ning'o otakore naki otakwa. And watu watasema nini wakati utakufa? Biblia inasema wakati Stefano alikufa, watu waliitana wakalia sana, watu wakaulizana, vipi ndugu huyu amelala? Swali ni kwako, watu watasema nini wakati wewe nami tutalala? Ndio sababu leo hii tumekuja kushuhudia mama akiwa amelala. Abanyene omong'ina oyo ase obororo bori bokorokwa obororo nabo bakorete ng'aki? Nabo bakorete ng'aki? Nabo babwate. Sisi tumekuja kushuhudia. Hebu sikiza Biblia ikisema jambo. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 57 fungu la kwanza hadi la pili. Msomaji. Naomba mtu anisomee. Hakuna Biblia. Lugha yoyote, just read. Niliwaambia mimi nasikiza lugha 7. Yegoteba. Mtu ambaye ni wa nini? Mwenye haki. Aha. Anaaga ama analala. Na mtu yeyote ayuko ambaye atafikiria juu ya hayo. Aha. Watu ambao wanaomtumainia Bwana wanatolewa, na mtu yeyote anafahamu ama hawezi kufahamu ni sababu gani akaondoka katikati ya watu. Kaeni dada kidogo, Madam Chief. Sisi kama wanadamu hatujui neno la mwisho ambalo Mungu huzungumza na mtu ambaye anaenda kulala. Sisi twaweza kusema chochote kuhusu aliyelala, lakini Nyasaye nero manyete abantu baye naende namanyete chingaki akorura ibaga omonto oye atimoke korwa ase obosibwa gento ki? Obosibwa ense. Yawezekana sisi zote tulale kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo, na vile vile yawezekana Yesu akirudi kwa dakika hii tukue tukiwa hai na tumuone akirudi, lakini utakuwa upande gani Yesu atakaporudi? Jambo ningependa kulisema ni kwamba kuna wenzetu hapa ambaye tangu kuzaliwa hajawahi tambua kwamba Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi na akamuumba yeye. Watu wanaamini vitu zingine na miungu wengine isipokuwa Mungu wa mbinguni, na ndio sababu vile tuko hivi egekone gekorekane chianga echi chitonye chianga echi tobegete emochani etonye ng'aka abande baboere ebite birine guga amatoya amasosa igoro ekiagera omonto ori gwachirete ng'achi gokorenda ase omochie oo iga aroche ng'a richara riaikire aa egento ngokora ekenene ongosoa amaega iga ntabone rinagu eri iga ndete ndisunyute kwansa aranywa Mbuya more? Rinagu orarisunyute onywe esubu eria aye nokwe. Abanto bane abang'aini gokorua. Anapita nyuma anasunyunta eh? Anasunyunta rinagu eh? Anaponda ponda si namna hiyo, ponda ponda namna hii, anaweka kwa kibuyu, alafu anakuja anakuangalia, anapima, anasema huyu anaweza kunywa, anaweka kwa glasi kidogo, anaonja, anakuambia hii kamata. Mama ndio huyo mzee mzima amesimamisha gari pale KCD what, naingia pale anawekelea glasi ya supu ya managu mbichi, alafu anakuangalia, anakupima, anaenda analeta manyoya ya kuku anayachoma, anakufungia karatasi, alafu anakupatia masharti. Okoa machiko chiko namba 1 embura tegotwera naende igo nanche embura eng'ete korwa Namba 2 anakuambia usikutane na mtu yeyote utakapotoka hapa. And imagine unatoka hapa mpaka Nyamache huko chini, ni kana kwamba hakuna watu wanaoishi pale. Shati namba ngapi nimesema? Namba 3 anakuambia ukifika nyumbani mtu yeyote asione kile ambacho umepepa. Inamaanisha mpaka mzee ama bibi na watoto. Basi akiangalia akiona mvua itafika, anaendelea kukupatia masharti mengine. Akiona mvua imekaribia, anakuambia sasa chomoka. Sasa unapata mtu njiani anatembea namna hii, yaani anachunga mvua isifanye nini, sinyeshe. Anasahau hizi nguo zetu, ukinyeshewa zinapitisha nini, maji. Maji inateremka inagusa ile dawa, alafu mbele yake anakutana na mama mkwe. Unajua mama mkwe noetani nyoko bia Angela, noetani nyoko bia Angela, abande nabo ore bachake, lakini nyoko biara okororire ngai ogotama gochi nosoa gochima aa agoteba ng'a osoire ake igo ogokora naki goika atenene naro nakorania mwana bono naye anonda. Wakati utafika nyumbani utangojea ile kitu ambacho uliambiwa kitendeke, akitendeki. Ukirudi atakuuliza, he knows. Wakati ulitoka hapa, nilifika hapo ni mvua ikaanza. Nilikuambia mvua isifanye nini? Okay, hiyo uliangusha. Alafu ukaelekea njiani nikapata madhaino hiyo. Okay. 1200 zingine. Utatenga bogeka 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 mpaka siku ziishe. Ni nini Mungu anasema? Hebu angalia mwenzako. Angalia mwenzako, usiniangalie hapa, mwenzako hapa. Mwambie afanye mikono hivi, hivi. Si hapa katikati, nataka ufanye hapa hapa kando kando. Amefunga nini kwa mkono? Kuna vitu wamefunga hapo kwa mikono? Hapana. Wacha niwaambie. Watu wanatembea na miungu kwa mikono na, na kwa shingo, wengine ni pande hizo. Nikawambia nguo ikianguka utashangaa. Kronomita ama saa watch iko na kasi yake, si namna hiyo? Mwaga chukua baba ensa ensa yekoboko egasi yane eri okorora gento ki ekirindi kwane kagoro kagende kiegoro toteiyo maritati nyasaye gae nomoruko agagotunga mono origo mokonya kong'aina abanto ebinto ebio otebi ase biraka omonto ebi ase akaruseti igo orakumia eke naki egekone pastor igo nabo gwateba igo ee igwa abana ba nyasaye ekero bakorara waimbaji wameimba hapa watoto wa Mungu wanapolala mbingu inafurahia kwa sababu Mungu anakubali wapumzike, watoke katika dunia ya dhambi, watoke katika dunia ambayo imetesa watu. Ni kwa sababu gani watu wamevaa vitu mikononi na kwa shingo na wapi? Ni kwa sababu yenu bilamole asengencho yano yaba bandi because yeye ameambiwa omong'ina oria ase omwenge omorabu gobwata amatochi mbarara iga rero okoreterete emechando bono egento keragokonya ongo gosundera egento kobokoga ase eng'encho ne esaitani esaitani nkoigwana nakio bono omwana o nyasaye osibirwe ikorogoto ase eng'encho yang'o bono amwakirire omwana onde iga abogore iga abogoretie egurube ase eng'encho yao oyo onde iga akorara na eng'ombe nyomba chiombe chiombe chiatebeti chiarara nyomba lakini ngai chikorara ase eng'encho yang'o Chikasoma chiria chia mokiango mogo chichira kasoma chiria chinde bono iga chigochichia bono iga nabo chire buya sana chiikaransete. Lakini chidakika chigoika nkeigo iga gochaka saa ine saa na nusu iga saa ine na nusu iga ekara buna mokobianchera emete ime ng'ai mokobinyoka emete ime abwo mwabekire ebureki goteba igwa mwagerire abana ba Nyasaye batabwati rire ribaga riokomoaka Nyasaye mbuya mono ase eng'encho obachandete. And that is why we stand firm by saying motare gwancha motige abana ba Nyasaye bagenderere mpaka chingaki chiabo chikore ng'aki chiike batimoke. Baba nsome ekebungo eke gekobwata Jeremiah chapter 9 Jeremiah chapter 9 verse 17 to 21. Jeremiah 9 chapter 9, 17, I mean chapter 9 verse 17 to 21. Aha. Eh. Aya naro Omonene bw'Emeganda agoteba, Rengereria amang'ana aya. Rangeria abakungu abamanyete kobokia amagombo, bachiche. Toma abanto barangerie abakungu abegerete ayio, bachiche bakore ki? Abakungu abwo tiga bayerere gocha, barere na kobokia amagombo, ekiagera ase tore amariga aiteke korwa ase amaiso aito, na amaiso aito aichorwe namariga ayio. Ehe, genderera. Eriogi ri'okorera riaigwekane korwa Zayoni, rikobora, Twasirigwe kegima, twanyorire obosooku obonene, goika torwe ase ense yaito, ekiagera ababisa batagoire gento ki? Chinyomba chiaito. Igwa abana ba Nyasae, inwe abakungu, igwera ring'ana ri'Omonene, amataino tigaigwe ring'ana. Omonene agokwana, ikaransa, mokungu monto ki? Mokungu monto ki? Omokungu monto ki? Manya aye obo nabwo obokong'u ege otari ekanisa bono tomanyeti nki omokungu. Omokungu ngento ki? Ekanisa. Gaki gaki eh. Chikanisa manya hapa kote kuna makanisa. Kuna PAG, kuna Catholic, kuna SDA, kuna ingine gani? Zote. Lakini wewe uko wapi? Nyumbani. Ase okone kong'aina abanto ng'a ase bare batato, Nyasaye nakorete gaki? Kwabaraye omogaka na monto ki? Na abana, gwateba ase bare batato, ng'a Nyasaye nakorete gaki? Igwa, inasemekana kwamba makanisa yote watu waweze kuitwa wasikie sauti ya Mungu, sauti inayosema ya kwamba hapa si wapi, si nyumbani, hapa tuko katika ugenini na tuwaelekea nyumbani. Na wale ambao wanaelekea nyumbani ni wale ambao Mungu amewakubali, Mungu amewapa, amewapa kibali katika machoni pake. Na ndivyo sasa tunasema ya kwamba buna mwachira abakwani bonsi bakwanira igo bagoteba ng'a omong'ina nigo arenge omong'ina ogento ki ke banto mbarabarabia ase ekebanda iga igo mokorara mogaso obotuko ng'ai mokorara ekebanda iga moche korara aa Abato na bonsi tibagoteba ng'a omong'ina oyo nigo arenge omong'ina omuya obangete enka yaye buya, gose namaene mwateba? Ee. Manya nekero abanto baria abanto bakororire, ekero abanto bakororire buna oyo, igo bagoitaba na igoro yakora ng'aki? Yaitaba. Omorwa oyomo agakwa tata abanto bagacha, Ndatene atebe igo, ndatene atebe igo. Tata omwabo ekero achiete gotenena, tata omwabo agatena agateba iga, Ee, Charles oyo nabo mwagatebire ng'a nomuya? Charles oyo, ee, oria ore esanduki aria, ee. Iga bono mbatebire aro iga. Inche na Charles nabaroki. Omong'ina oria agotenena, agatenena. Rero totatotiga amang'ana y'ense togende aria. Inche naye na omogaka oo kane na ntwarenge barabwo. Abanto egeka bagatiora korwa mambia ng'aki Charles ng'aki arenge nomuya. Lakini mpaka mwa buna twakorire iga togochia gokora, na inche timanyeti, iga maete ng'a omong'ina buna mwateba, mbuya akorete ng'aki? Ekiagera amatuko naberire ang'o, amatuko nange naberire aa? Nkianda omong'ina naro aria obarete tata, tebire ng'a nkianda, timanyeti ng'ai akarete make. Igwa, rituko ekero orarare Mchungaji ameuliza hapa, siku yenye utalala watu watakuja wakisema nini na watakaa vipi katika matanga yako? Hiyo ndio swali lazima ujiulize, na zaidi ya yote, mbingu itafurahi ama mbingu itafanya nini? Itahuzunika. Neno la Mungu liko katika kila mahali. Ukifungua redio eredio etari ng'a nkonyesifunde eye ere nero ngotege etibi ere nero ngotegerera nyomba. Amarandi bakobeka chireti chionsi nochi koigorera etibi nochi koigorera nki kere ororo okorandi. Wewe ambao unasema ya kwamba mbingu haiko, Mungu hayuko, na ndio sababu watembea na Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni, ole wako. Yafaa nyakati hii uweze kuamua maisha yako. Kitabu cha mwisho nachokisoma Zaburi 34 fungu la 18 hadi 21. Zaburi 34 fungu la 18 hadi 21. Yeye huwapa nafasi wale wote ambao wamesema enough is what? Enough. Aha. Omonyene oboronge nigo akonyora emechando emenge. Omonye moigwe egento eki buya. Omonyene oboronge nigo akonyora egento ki? Emechando emenge. Korende Omonene namotoorie korwa ase eyio yonsi. Korende Omonene ase emechando eyio yonsi. Nigo akorenda amauga aye onsi. Nigo akorenda amauga aye onsi. Rinde tiribunwa nonya nerimo. Rinde ndikobuneka nonya nerimo. Abana ba Nyasae, igwa. Obobe nigo boraite omokori amabe. Obobe nigo boraite omokori gento ki? Amabe. Aha. Na abwo bagechete omonyene oboronge. Na abwo bagechete omonyene oboronge. Nabagambigwe. Ah! Igwa, bono eng'ana eye noo yarera aa. Abana ba tata, Nyasae oito otongete igoro na ense, nigo agoteba iga abana ba Nyasae, Ng'aki ere buya abana ba tata ekero more ekanisa ime, ekero kwaamwire, omanyete kobaire ekanisa ime na gotwara oboamate na Nyasae nenchera eng'ao sana. Ekero ore ime ya Kristo, are omoamate oo omuya, naende omosani bw'ogokumia emboria yao, nochandeke, lakini obogima bwao Nyasae nabotenenie. Indi mwarenge moyo, anga mwateba amina. Ekiagera ng'a abare abaya nabo bakonyora gento ki eke? Emechando. Mbaborie iga, ekerogo kere ase ekabenta, na ekere kiabunekire enyomba, nkere gekorigia omorosia? Nkere gekorigia omorosia? Ekere enyomba. Bono abana ba Nyasae, ekero tore isiko y'omoroberio o Nyasae, tiga torigie Omonene atoire ase omoroberio oye. Korende ekero torange emechando y'ense eye, iga eratokoanani bwango sana, naende tosire kare na kare. Lakini ekero tore ime ya Kristo Yeso, ekero Nyasae are amo naintwe, emechando eye kerachiche, abaminto ekero bararare, Abaminto ekero baranyore obokong'u, Tata oito tagototiga abana ba Nyasae. Ekero omwana oo arwarete ka, ekero omong'ina oo arwarete nyagitari, ekero omogaka oo arwarete nyagitari, naye abana ba Nyasae ekero orende komosaba naende otenene ime ya Nyasae, narara nigo ararare ase ekerogo ase obogima bwaye bwa kare na kare bogachire. Igo ng'a ase enka eye iga abana ba Nyasae, omong'ina onyarete koba okorara, otigire efamilia, otigire omogaka, otigire banto ki? Abana amo nabanto ki aba? Nabachukuru, na intwe abasani okorire ng'aki? Ototigire. Lakini igwa, omong'ina onye orarete ase okoboko kw'Omonene Nyasae, it is now our duty to make sure twakereire chimbu chiaito toche komoikera ekero ekonwa orakore ng'aki? Ekero ekonwa eragwe. Igo bono abana ba Nyasae ntati kobatiga ngoteba iga, Ogokwa oko iga ogosemeria nkore obosio bw'embeo. Ekero tore ekeore tosoe ime ya Tata ase chikanisa chiaito, ekero torasome ring'ana ria Nyasae toribwate buna rigoteba, ntoikere oboruoti bwa kare na kare. Na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nasi na atatulinda hata ingawa tunapitia machungu ya kiasi gani. Tumewapoteza wenzetu, tumepoteza vitu, tumepoteza hata akili zetu kwa sababu ya mateso ya huyu shetani, lakini tunaamini ya kwamba mwisho wake Mungu atatukuzwa milele na milele. Nyasaye nigocha nipatie sana, nipatie sana. Naomba ya kwamba sasa nataka niombe nifunge sehemu ya kwanza niingie sehemu ya pili omong'ina oria okoimoka koranche agosoroire totoreterera bono omanyete bamanyire nki nkoboria kero barorire esani aba bamanyire pastor bono ese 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 naende pastor mbamanyete buna akogenda tari kogenda ochogia igo tosabe bono ndore oyo okoimoka rito ogosaba Amorambore ng'a inkorora naende kimiameti. Igwa, tosabe, Omochenu Tata Nyasae, obakwe kare na kare ase engencho y'obuya bwao. Tata oito, omong'ina onyarete koba okorara, bono twaretire efamiri yaye ase amaboko ao. Tata oito, bono ekero twakure ensemo y'okorandia ring'ana riao, obuya bwao bototang'ane, naende ekero torabarete bosio ase engencho y'okobabeka ase amaboko ao, Tata Nyasae, oikeranie ogwancha kwao ase efamiri eye. Abana babo bono ngosoe bare okoboko omobuko ase engencho y'ogosiira enka eye iga yatigaire. Abana bao obae ogosemeria, na kobua mono Nyasae oito, tobirengererie ebiya ase erieta ria Yeso Kristo Omobori oito. Amina. Bono ntagete totwende ng'ora, ntagete gochaka iga. Ah, abamura, ekenyoro eke eke, ekenyoro eke kia kia boganda eke, chigocha, chigocha ekenyoro eke kia boganda eke nchigocha ng'ora iga. Aye inchuo ng'ora iga igokia ase esani iga naende oirane. Ekenyoro eke kia boganda eke narangerie eke ase abanakwaya bane bare, abanakwaya baria tang'ana gotenena. Aye inchuo ng'ora iga gocha aa. Omorisia oria onsi oting'ai are oyomo. Eye nionsi otiegorokwa? Ng'aki mwankora? Mokango, mokango. Inchu, inchu mwensi gocha ekenyoro eke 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 eke. Ee igo baba, mbuya mono. Nyasae nkobasesenia are inwe. Ee, inchu gocha iga abeka iga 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 ng'ora. Ee bono. Bono rende ekegeso geko gemwakaberire ng'aki ng'a baba ochiire. Bono ogaika ekero ogosiira abana babo ogoka. Ate kese nkorora more aa ng'aigwa. Baba ominto ochiire ee baba akagenda. Mokaba nokonya abana ekiri. Aba bakirisire ntate mwabatoma. Bas, mbarari ndoche bakonya gosabana ngocha more. Bas, ekenyoro eke kia kia gia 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 Sudani eke eke eke. Aye baba tenena aye aye baba tenena ee aye. Tenena aye tari gocha iga igo gocha kaka tenena ngotebie. Baba naye ee aye aye tenena igo baba. Ona omoremu okare. Tenena baba ee. Bas, bono abwo ase ateneine onye kore gochia moino aa. Bakarora risorio agatenene para, inchuo gocha iga bono. Ah. Eh? Chisani? Baire gochia Ke? Oh, igo yabare? Simba arache are gocha aa, are gocha aa, gose naende arore magega yaito akariirwe, nare goika okoira. Abang'ina ng'aki mwembera oyomo iga gose? Nigo mabaikire buya, inchuo gocha, aye inchuo reta, bono intwe ntomanyeti ng'aki okoreta, inchuo ng'ora beka aa, beka aa buna bachire buya iga, inchuo aye ng'ora, ema ng'ora. Ke. Omanyete noo baraa nkobateberia chinsaito mokobarongera mpoimo iga. Mbaragende noo baraa noo mbaria noo goteba noo ekaranse moino aria. Bas. Ee. Bono korwa ekenyoro ekio ekia ase eria atenena riria mpaka moino aa. Kamoranche inchuo gocha bono. Togocha nimoka. Onye korosete gokoyomera okoretera, gento rigokwana na ing'aki. Goika naya togwete ogwete yao gacheria. Togocha. Togocha togocha. Naki gose ekenyoro eke gekare ekegare. Inee! Naki? Ekenyoro eke ngetokare. Eh? Ee baba inche gocha, ma magwe, ma baimokire inche gocha baba. Ee inche gocha, inche gocha. Inche gocha baba. Ee ma. Abana b'Omonene mbaroo bakoimoka buna twa bachicha aa. Tata mbuya mono. Mbuya mono. Ekenyoro eke nekiya ma baimokire kare kare. Abanto abaya kabisa. Iga abasesenie. Nyasae abagosemeria. Iga bono nabo takogenda amang'ana nara amang'ana ara amake iga togokora chidakika ibere. Bono totarasabera efamiri naki okoimoka ogende otarasabera efamilia. Eh. Ah, bang'ina aba bori. Bang'ina aba noyo oyo abakaretwe naki bono nachire aiga. Ekenyoro eke goika iga bakaga aiga oyogwancha koimoka inchuo gocha kamoranche. Oye, kenyoro nkere aria twatigire ki, ee inchuo gocha abagaka baminto gaki. Bagaka nchigocha. Aka ba ba akwangi sana bagaka baimokire. Nchigocha. Eh mama. Nchigocha nchigocha. Iga natoma komoka wancha akomoka gocha manye gocha kebanda gankoe ndangerie family echa manye koreta bari batigara abageni mbare bacha magega baretwe bakwane mang'ana abere. Em efamily family bonsi nchigocha tobeke ase amako a Nyasaye. Familia muje mbele wakati tutamaliza kutoka kwa kipanda. Familia mtuweke tayari. Kero totarasabera efamiri, aye bakobwata amang'ana amao. Ekiagera efamiri goika esaberwe, omong'ina oria nabaigwete pi, aye nkorwa chipara. Igwa, tiakogenda totarasabera efamiri. Amaente nyasi ase aratigarete abere, iga atebana nokorara egekone, bono koraganyaka. Ee, naende omong'ina ogokaransa ekero aigure okiagera ki'obobe okoransa. Nigo bono, twachire aa bono, ekebanda eke kiarora goike, otatiga efamiri. Baria moratari ebe efamiri, inche gocha toretera. Baria moratari efamiri, beka iga bono. Ee, mama, koimoka bono. Moka, beka bono. Na maata naro tomanye gocha, ee, mama, imoka, mbuya mono. Oria otigara, Omong'ina oria nabo namorabe oria, omong'ina oria nabo namora, gokomomanya erieta ndamanye namoe kwanza. Omong'ina oria takare namang'ana oyo. Igwa. Ee, basi. Bono, ekebanda eke kwarire onye korabwate kende beka. Sasa ningependa kuchukua fursa hii kuita familia na kwaya ya Nairobi, kwaya ya Nairobi pamoja na familia. Kwaya ya Nairobi ikae nyuma ya familia, familia ikae mbele wanapoimba wimbo wa kipekee kwa ajili ya familia hii, alafu tuweze kuomba wachungaji wote wakiwa wamesimama pamoja na wazee wa makanisa. Wimbo kutoka kwa kwaya yetu ya Nairobi pamoja na wachungaji wenzangu wote, mje ili tuweze kuweka familia mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili Mungu wetu aweze kuwalinda. Naomba ya kwamba tuweze kutulia kwa njia ya kipekee, na ukiwa hapo vile vile uweke maombi. Kwa hivyo nimeita familia, nimeita familia yote. Familia sijawaona, wameenda wapi? Ndio wanaamka. Lekera mwako ulinye yaona bekere kiroho. Ah, kwaya wanapoendelea kutuni hapo, kuna wageni wetu wawili ambao wako hapa, dakika moja moja waweze kuacha chao na waweze kuenda sehemu ambao wameita waweze kuenda. Kwaya ijipange mbele, wapo mzee Mumanyi. Omopastor oyo ring'ana ria rero, abarisia mwensi more aiga, abakristo abake na abanene na abakwane mbuya more mwensi. Iga tokwanani ase amaboko moranche mbuya mono ase erieta ri'onkoroka yabo, oyo ochoni inde seito erio kebeni aiga, inche tindi kwebaka, erieta riane nario erio erimo nka yabo. Ekero ninyegente tinkwebaka Nyasaye, nainche kende Shetani, hiyo ni makosa kubwa zaidi. Basi tiga ntebe pole enene gocha ase omoaka momanyi ne efamiri yaye, onsusu ne embikino gochia ao. Ase ekanisa are goshirikia rionsote nabatebirie pole, ekenyoro gionsi kia Borangi gose Borangi Sub-Location, nainwe nabaire pole. Mochie obe omonene korwa bw'enchweri igoro Borangi mpaka roche aiga, twasirie omong'ina orenge esiro, korende ng'a nonye tobande togotoka are chigasi goika tware gocha totebe pole. Ee, nabo nasomete buna abagaaka b'orogongo oro, ntware amasikani amanene, ritang'ani ase egasi y'Omonene. Bono nachete akare, abagambi bande mbakwana abasoka bagenda, lakini enchera nasometwe enchera yare etofauti ase riria, goika nare gotiga mpaka omorandia arandie atoe ring'ana ri'Omonene iga iga, mane kobora nkwane nari nkonyora ribaga nkomotebia ng'a mbuya mono ase egasi y'Omonene. Chikwaya chionsi chia twa. amatera amaya aiga, naende nyore ribaga rinene mbateebie mbuya mono ase amatera mwarwa. Inche nkayago nkoboria nekerogo ki'obwanchie. Eh, supplication yane ndiyo omoro supplication, lakini narinde korwa kare abanto baria omoro na borangi supplication ntwana gotigana nchera ende yonsi. Ebe nobo tuletu tokorigia, ebe nobo chairman bw'etundubari tokorigia, etogoikaransa twabe egento ekemo twamana gosuka motwe twanyora obogambi. Nabasabire eraundi eye, inche negesangi nkobasaba, momaete mwarambwatananie mara kabere gatato iga, twang'usana inwe amo iga twanyora. Omoswahili akamanya goteba ng'a umoja ni nguvu. Ekero mobwataine mokonyorwa. Iga nkorera abwo, eh, nkobatebi igo mbwate erongori yane aiga, onsusu ominto, igo ogosuka aiga. Onsusu chibesa echi iga buna ngokoa echikobagana mara gatato. Kwarenge nyagitari ogoteba ekeene okang'akera omong'ina, nyagitari are nomorwaire are, nkagotebia mambia aye ngocha, emambia eyio ngatebia ng'a omong'ina oyo osirire. Chibesa echi iga ogochibagana mara gatato, elifu eyemo na mia tano. Onchweri konya nayonerete omong'ina oyo onyore shilingi mia tano. Onsusu ogore eshati y'ekanisa emba embariri bono gose nendabu. Omogaka momanyi buna arare iga agorerwe esati agosoa kogenderera ekanisa aiga rionso ekwaya. Nyasae abasene mwensi kamoranche. Mbakuanie abake na abanene mwachire ase engencho y'okorara kw'omong'ina. Bwana Yeso asifiwe. Inche nteneine aa nkorokwa Alex Ondong'a, Osakaria Amaera, narenge omodirector juzi, naritayetigwe ne chinguru. Bono rero iga nachire aa ndere omong'ina, ntebe onsusu ominto, ore ne efamiri yabo engima. Korwa mambia amatanga namange, aya naye agatato nakoreire aa. Bono abanto baminto b'ekenyoro na esaburokeseni ya borangi engima pore ase okoraria omong'ina orenge ekura yane. Mogontebia nainche pore? Montebire gose? Ekende, osusu ominto ekero nakorigia obodirector, okang'anga, amaria atogoika ri'okobeni okambekera ekura. Ere buya gose ere bobe? Mwaka momanyi naye, aye nkweonya gopinga. Rero tiga mbatebie ng'a mama omino orarire, gagenda kobaroseria ase mogo mokogenda, tari boigo? Ekio omoerio nebesa buna korigia ndwo, egoera nere okorera okonene aa. Amabaga natangasire Kenya engima mpaka obopresident. Inche ekero ekemorocha insaini, oba MCA, bas kayagorura reta gotebia ng'a esese nere yaroche enyama eria ebwate monwe ekanyerora roche, ekaruta nse egachia gochiera eria yaroche yanyenyorete. Igo nki nkobatebia? Egasi eyio etangasire iga ere y'abanto baria batabwati emeremo. Kayaba ominto gotiga emeremo, okobora ase gocha koiba. Abaria bande nabaria babwate emeremo batagete gotiga, nabasoroire motiga, ekero omonto otabwati emeremo iga ere bobe sana. Bono nakorire nainche nkoa mwaka momanyi siringi mia tano, Ainurire, osusu naye ase engencho okorandaria buya, mia tano echira inki orakore roche? Nakore buya gose bobe? Pastor ominto naye mbuya karibu aa. Ere morigerie gento? Basi pastor abanto bago mbuya bagogotetea. Aye ngokoande siringi mia tano ere buya gose bobe? Anemo, echwe noare, oro mwarorire, tiga mono ochweri gokorora ande. Basa, mbuya mono, mbuya mono ase amatanga twachire y'omong'ina. Chingwakera osusu pole sana. Omonto gaki pole sana ase ogosiria omong'ina, gaki Nyasae nabo arakorende. Oyominto. Osusu, igo nkogwakera na mbuya mono gaki Nyasae akorendire, gwakire akwasugumire omong'ina mpaka okonyorire, igo rende buna nacha, naende nachira inche nkorokwa Samson Ondara, oyo Nyaberi korwa aria Nyachekiri Osube, Osusu nkoba tore nere mono sana, Igo are ase omweshimiwa okorokwa Henry Nyabuto Obanyi, igo nere naende nonya igoro nachaka natomerete onsusu esukari, naende rero ororo naye aye tagotiga onsusu iga, goika amotomere naende esukari kwa maana nere obwate abageni abange, igo rigera atakorarora korenya koreria omogaka nonya na abageni bagocha onya kobarora. Igo bono ebesa atoma gocha ne chilifu isato gocha iga iga, igo rende elifu eyemo egende ase amachuma aria noche ase esimi yane emete nachirusia, naende siringi ya elifu mbili chigende ase onsusu onsonye kogora esukari. Igo rende mbuya mono ase ogontegerera, inche nkorokwa Samson Ondara ase omosike Henry Nyabuto Obanyi. Mbuya mono. Basi tutafanya ombi, halafu kwaya wataimba. Naomba wazee wa makanisa wote, mmeenda wapi na wachungaji? Mchungaji mwenzangu kutoka Nairobi uko wapi? Wazee wa makanisa, naomba msimame muweze kuzingira familia hii. Tukimaliza kuomba, wanakwaya wataimba. Tunaenda kuomba, tunawakaribisha ili tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya familia. Mungu apatie nguvu, tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mbinguni, tumesimama mbele ya kiti chako cha enzi masaa haya ya jioni tukiwa na shukurani nyingi kwa kutuongoza katika vipindi vyetu mpaka wakati huu tulipomaliza kusikia neno lako. Baba, tumesimama na familia ambao wameachwa na mama yao, nyanya yao, na tunajua ya kwamba haikuwa makosa kwako, kwa sababu umeruhusu. Maombi yetu ni kwamba familia hii wanapoendelea kuomboleza, wapatie tumaini na waomboleze kama watu ambao wanatumaini. Tunawaweka mikononi mwako wewe Baba wa faraja zote, uweze kuguza nyoyo zao, uwainue macho yao waweze kukuona na waone ni nini ambalo umeenda kuandaa kwa kila mmoja wetu, ili tunapoendelea kuomboleza na tunapoendelea kuishi maisha haya, tunaishi tukikungoja, tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ambayo hatutakuwa na haya kusema huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamngoja. Bariki mzee, bariki watoto wote, wajukuu na vitukuu, bariki marafiki zao walio andamana nao ili kuwafariji. Bariki wote ambao wametoa msaada ili kuona mazishi haya yamefanikiwa. Saidi Baba, tunaomba ya kwamba kipindi kilichobaki cha kumlaza mama mahali ambapo atalala akikungoja mara ya pili, ukiongoze Baba. Tawala katika nyumba hii, tawala katika mioyo yao, na wale ambao watasafiri kurudi nyumbani, twaomba uwapatie ulinzi wako. Utakapofika wakumbushe washukuru jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Baba wetu, Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi umetupatia kuwa mashahidi katika kulala kwa mama. Baba wetu, kuna familia ambayo umeiwacha nyuma, kuna watoto, kuna wachukuu na vitukuu na marafiki wote ambao wamekuja kwa ajili ya kumlaza mama. Naomba ya kwamba familia hii unapopeana mibaraka, Mungu wetu pia uwakumbuke, uwe mlinzi wao, na zaidi Mungu wetu umpe mzee tumaini kwa kulala kwa rafiki yake mkubwa. Mungu, asante kwa wote ambao wamekuja kwa ajili ya ushuhuda wa siku ya leo. Kila mmoja umlinde watakapoondoka hapa, Baba wetu, kurudi nyumbani, tembea na kila mmoja. Wenzetu ambao wametoka safari mbali kutoka kule Nairobi kwa ajili ya kumwaga mama, watakapoanza safari yao kurudi, naweka mikononi mwako Mungu wetu, walinde na watunze, watakapofika tutalihimidi na kulishukuru jina lako. Penzi yako yatendeke katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Barikiwe sana, mtaenda mkae, kwaya iweze kuimba kutoka hapa mbele. Nimeambiwa ama nimearifiwa ya kwamba pindi tu wimbo utakapoisha wenzetu wanaondoka wakielekea Nairobi. Kwa hivyo tunawatakia mema, na mtakapofika hata kwa makanisa ama kule Nairobi, mwape salamu zetu. Hello, nanje nondego bamurabete bore bantumire turanerio njweri nebesega tugori buri sende Njweri ebesa ene yao bamurabeke bore bakoire ugure soda kawendete kurira asante. Kisha nikaona mji mpya ukishuka kutoka mbinguni, umepambwa kama bibi harusi anayemsubiri bwana harusi. Kisha nikaona mji mpya ukishuka kutoka mbinguni umepambwa kama bibi harusi anayemsubiri bwana harusi. Mjini pa Mungu. Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na walioshinda dhambi. Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na walioshinda dhambi. Amen. Amen. Thank you very much. Kangamba mento kom. Ngai gira tienda. Eh mento kom bono inch. Chinse chio gotera nchiare ngo bono tera. Ngai toko. Atere Nyasaye. Orangi ngai achiet, orangi njua. Giradi ngai kwa. Njua. Kwa hekieli na. Iyanga ngai ando. Oh, dio sat bieji. Okay. Tutakapoitwa washindi, tutafurahi na Bwana, ushindi wa milele. Tutafurahi na Bwana, ushindi wa milele. Mji mtakatifu washuka toka mbinguni, tulioandaliwa tutakapoitwa washindi, tutafurahi na Bwana, ushindi wa milele. Tutafurahi na Bwana, ushindi wa milele. Mji mpya